Spójrzcie uważnie na te dwa profile. Widzicie, jak jeden niemal dosłownie wyłania się z cienia drugiego? To nie jest tylko zabieg artystyczny. To moment, w którym czas na chwilę się zatrzymał dla całego narodu. Ta moneta to nie jest zwykłe 2 euro, które dostajecie jako resztę w holenderskiej kawiarni. To metalowy zapis dnia, w którym potężna monarchini po 33 latach na tronie powiedziała: już czas. Ale czy wiedzieliście, że data wybita na tej monecie wcale nie jest dniem, w którym Holandia zyskała nowego króla? No właśnie, kryje się tu pewien haczyk, który wielu kolekcjonerów przeoczyło. Dzisiaj opowiem Wam historię o przekazaniu pałeczki, o symbolach ukrytych w bimetalu i o tym, dlaczego ten konkretny egzemplarz, mimo że widać na nim ślady tysięcy rąk, wciąż ma w sobie to coś, co każe nam go zatrzymać w klaserze. Obiecuję, że po tych kilku minutach zupełnie inaczej spojrzycie na holenderskie monety w swoim portfelu. Mamy przed sobą wyjątkową, okolicznościową monetę o nominale 2 euro, wybitą w 2013 roku w Królestwie Niderlandów. To był rok wielkiej zmiany w Hadze. Jesteśmy w sercu Europy, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością. Ta moneta upamiętnia ogłoszenie abdykacji królowej Beatrix, kobiety, która dla Holendrów była filarem stabilności przez ponad 3 dekady. Wybita przez królewską mennicę holenderską w Utrechcie, czyli legendarną Koninklijke Nederlanden Munt, instytucję, która o biciu pieniędzy wie absolutnie wszystko od wieków. Choć nakład wydaje się spory, bo to prawie 20 milionów sztuk, to fakt, że upamiętnia tak kluczowe wydarzenie historyczne, czyni ją obowiązkową pozycją w każdym zbiorze monet euro. Przejdźmy teraz do mięsa, czyli parametrów technicznych, bo to one mówią nam, z czym naprawdę mamy do czynienia. To klasyczny bimetal. Zewnętrzny pierścień to miedzionikiel, a rdzeń, no tutaj mamy trójwarstwową strukturę. Nikiel-mosiądz, czysty nikiel i znowu nikiel-mosiądz. Moneta waży standardowe 8,5 grama i ma średnicę 25,75 mm. Jest solidna, gruba na ponad 2 mm. Ale teraz spójrzcie na rand. To jest to, co uwielbiam w holenderskich dwueurówkach. Ząbkowany brzeg z wklęsłym napisem God sei met ons, czyli Bóg z nami. To taki mały detal, który odróżnia je od monet z innych krajów strefy euro. Nasz egzemplarz ma orientację menniczą, czyli jak go obrócicie wokół osi, obie strony są skierowane do góry. Klasyka gatunku, ale wykonana z inżynierską precyzją. Przyjrzyjmy się teraz tej niezwykłej grafiki. Na awersie mamy podwójny portret. I to jest majstersztyk kompozycji. Na pierwszym planie widzimy profil królowej Beatrix. Spójrzcie na jej wyraz twarzy. Jest spokojna, dystyngowana. Tuż za nią, częściowo przez nią zasłonięty, wyłania się profil jej syna, księcia Oranje, Willema Aleksandra. To niesamowita symbolika ciągłości władzy. W otoku mamy napisy: Willem Alexander, Prins van Oranje i Beatrix, Koningin der Nederlanden. No i ta kluczowa data, 28 stycznia 2013. Zwróćcie też uwagę na małe symbole przy dacie. Kaduceusz, czyli laska Merkurego, znak mennicy w Utrechcie, oraz żagiel, znak ówczesnego dyrektora mennicy Martena Bruvera. Rewers to już standardowa mapa Europy bez granic, symbol jedności kontynentu. Choć ten egzemplarz jest w stanie WF, czyli bardzo pięknym, i widać na nim mikrorysy oraz delikatne przytarcia na najwyższych punktach portretów, to wciąż bije z niego ta królewska duma. I tutaj wchodzimy w serce naszej opowieści. Dlaczego ta data, 28 stycznia, jest taka ważna? Większość ludzi myśli, że to data koronacji. Błąd. To był dzień 75 urodzin Beatrix. To właśnie wtedy, wieczornym orędziem, zaskoczyła naród informacją o rezygnacji. W Holandii abdykacja to niemal tradycja. Jej matka Juliana i babka Wilhelmina zrobiły to samo. Ta moneta to hołd dla płynnego przekazania władzy. Spójrzcie na te profile jeszcze raz. To jest moment zmiany warty.
Ciekawostką jest to, że Beatrix panowała dokładnie 33 lata. Ta liczba często przewija się w numerologii jako symbol doskonałości i dopełnienia. I choć ta moneta była w obiegu, nosi w sobie historię milionów transakcji. Każda z tych drobnych rys na policzku królowej to ślad historii, którą ta moneta współtworzyła. A wy? Pamiętacie moment, kiedy Willem Aleksander został królem? A może macie tę monetę w swojej kolekcji i nawet nie wiedzieliście, że upamiętnia ona tak konkretny jeden wieczór z historii Holandii? Dajcie znać w komentarzach, czy zbieracie okolicznościowe monety 2 euro, czy może szukacie tylko tych najstarszych egzemplarzy. Bardzo mnie ciekawi, co trafia do waszych klaserów. Patrząc na ten krażek, widzimy coś więcej niż tylko środek płatniczy. Widzimy koniec pewnej epoki i nadzieję nowej. Może i ten egzemplarz jest wart dziś kilka euro, ale opowieść, którą niesie, jest bezcenna. Dziś dziękuję za tą wspólną podróż. Każda moneta to brama do przeszłości, a te 2 euro z 2013 roku z podwójnym portretem są tego najlepszym przykładem. Jeśli lubisz połączenie danych technicznych, historii i symboli, zostań z nami na dłużej. W kolejnych odcinkach zajrzymy do monet, które pod lupą odkrywają mistrzostwo projektantów i opowieści o swoich epokach. Twój komentarz napędza algorytm i pomaga nam docierać do kolejnych pasjonatów. Jeśli chcecie odkrywać świat numizmatyki razem z nami, subskrybujcie nasz kanał i zostawcie polubienie. Mały gest, wielkie znaczenie.